Sanibonani, molweni ndiyanamkela ku-SABC-TV ngesiXhosa. uSydney ke dibe noLillian baqhubeka nee-meetings zabo ke zabucala apho bezama ngandlela zonke into yoba funeka bewise ikhusela. But then ke uSydney uthe ifuna i-percentage ethile, beqala ukuthi ufuna i-50%. So bade bavumelana ngento ethi ke uzofumana u-12% ke ukumnikeza ke ii-powers ezithile awusebenza mhlawumbi eJoburg kwinto ye-cyber sphere. But ke uSydney ke umcebise ngelithi indlela elula ke yoba sifumane ikhusela kuzoleka. UZoleka ndiyayazi i-weakness yakhe, ungumntu apho oxolelayo, wakwazi into yoba axolele umyeni wakhe ngezinto amenze zona. So wena into ozofuneka ube uyenze yiba yi-friend, yiba yi-close friend noZoleka because nje uzokwazi ukuxolela ulula nje kanjalo. So ke guys, uLillian uyenzile nyhani ke into yoba kwi-podcast ethile bebuzwa kuyo athethelele ikhusela ngayo yonke into eyenzeke kulaa summit, esithi ekugqibeleni akufanelanga kube kujongwe into ye-private life kaLazarus. Yonke enye into, umntu nomntu une-private life, masijonge ikhusela le uba yenzani. And uZoleka ungumntu orayithi kakhulu kulaa khusela, kangoba nam ndinguLillian ndandifuna ukumthatha for eyam ikhampani. So uZoleka ke guys bemamele ke kuyo yonke le nto ithethwa nguLillian, ebehleli no-Onga efowunelwe nguBoniso wamxelela makamamele nanku uyathetha. So wayiva yonke ke loo nto leyo. So ubukeka njengomntu omangalisekileyo ke because abavani ngokwazi kwakhe. And yena ekuseni bethethe nomyeni wakhe ke like uLazarus ke embuza ngale nto ke yele 10 million kaHlathi, into yoba uHlathi oyithatha phi loo nto because akanayo naloo mali uHlathi. Wathi umyeni uHlathi uzoba nayo ngoba zizothatha ii-assets ezizakhe. So uZoleka akayiva kakuhle ke le nto yoba kuzothathwa ii-assets, esithi ekugqibeleni it's not like ulwawedwa, nam ndiyakuncedisa mos kwinto yokulwa. Bendingeke ndithi noNceba makakhuphe izinto ze-20 years ubomi bukaHlathi nje for 20 years kanti andikho ngakwicala lakho. So into endingayi-andastendiyo yinto yoba wena ufuna ukwenza izinto ngendlela yakho ethi like it's like ipower ikuzentloko yonke loo nto leyo. So uLazarus uqaphele into yoba ngeke into ezithethwa nguZoleka kufana nento yoba ngoku uLillian ungenile apha entlokweni yakhe because umfide wamfida naye uZoleka ngoseyaqala ubona izinto ezibonwa nguLillian phofu azithethileyo kuye. Wabe sesitsho into yoba no, yena ibingezo njongo zakhe into yoba enze into uZoleka engazi, but into angazuyiyeka yena kukuba uHlathi alwe elwa yonke into, elwa nefemeli yakhe. Uthi ndifuna umphusha ade aphume kuthi sishiyeke sihlale kakuhle nonyana wethu sizikhulisele umntana wethu. So injalo ke phakathi kwabo bobayi-two. Hlathi yena ngapha une-stress ke ngento ye-10 million, but ke uThumeka ebukeka njengomntu excited uba ke bayogradyuweyitha njengee-caregivers. And ke ngoku bethethe noNtsiki into yoba uzokwazi ukungena kule nto yoba abhatalelwe afumane nje isapoti ngento edibanisene nokungena kwa-nursing. Akamamelanga kwayena ke uHlathi ugqibele njengoba embuza uba sowuhamba na. Xa isothuka leyo uHlathi uthi yho, i-10 million yonke utheni uyandiphamanela lo. Uthi omnye ayibo, ngoku wena ububhizi usukela uLazarus ekuxelela into yoba yeka into zakhe wena uyaqhubeka, ubucinga uzovela athule, umshiye apho ke uThumeka wahamba. So ke uHlathi ke guys ufowunele uPalesa ke emxelela ngayo yonke le nto le case, emxelela bafuna badibane because into angayifuniyo ukuba kude kubethe enye i-24 hours aphinde afumane esinye nje isiqebheyi from uLazarus, esithi into endingayifuniyo kukuba ndilahlekelwe zizinto zam, and into endingazumyeka kuyo kukuba andithathele izinto zam, and okwesibini apha ethathe nonyana wam, andizuyeka ukulwa apha. So uPalesa uend up esevuma ke sithi uzofika ke kuye after ebuya e-court. Khona kwilikava kwakathethayo yonke le nto ayimamele, umamele ke phayana. So ke ulikava ke kungenelwe ikhola phakame kayobamba loo fowuni kanti nguLazarus, be-excited ke khala ngotata uLazarus esitsho into yoba uLazarus ke kulaa ncoko bebekhe banayo ke ekuseni. Uthi khona into ayibonayo phaa kuye ayiqaphelayo ngaye uba uyacinga uba akathi uzama ukumcathulisa kwiinto zakhe zokufunda okanye nokusebenza. So uyathanda into yoba bakhe badibane bazothetha ngayo yonke loo nto. uHlathi kumamele umane emnyekula nje uba eve uba excited kangaka unyana wakhe. Masithi okay, ndiyabulela. Hayi ke uthi ke xa segqibile kwambuza ke uHlathi into yoba ufuna ntoni uLazarus kuwo. Watsho komnye uba afuna undimentorisha nje xa ndicinga. Wathi omnye ayisuka umentorisha nguLazarus. Wathi ke andifuni into ezobe iphazamisa izifundo zakho wena nele ntukana umsebenzi wakho.
uLikamva uthi hayibo njani because kaloku wena kwalo msebenzi endinawo ngokukade ungawufuni so uthetha ukuthini. And ke le meeting ingatshintsha ubomi bam bonke ibe sisiqalo sekhariye yam. So udikiwe kuhlathi but ke uthe uLikamva yena uyaya kuLazarus. Uyile ke nyhani kuLazarus apho afike khona bazincokolela ke behla benyuka apha kwaZoleka emxelela ke ngeba ke ootata bangabantu abanjani and akunyanzelekanga izono zootata ziwele koonyana babo. Esithi ke mna i-relationship yakho notata nam owamtata vele sinayo laa nto yongavani. So uLikamva besithi ke hayibo inoba yilaa nto uba utata wayethethile ngawe naphakathi kwabantu asesitsho komnye athi ewe injalo but kathi hayi ke andibizelanga loo nto kodwa ndifuna sithethe mna nge-future yakho. Hayi ke basebethetha ke apho embuza ukuba wenza ntoni atsho kuLikamva. Besesitsho ke uba uyikhona umntu amaziyo osebenzile ikhampani ethile nguye angamhukhapha naye amfake emsebenzini ngoba vele andithi wenze i-final year yakhe kulo nyaka. Oh, excited kanjani ke guys ke uLikamva evuya ke sithi into yoba uyabulela kakhulu. So ethubeni ke baye bancokola ngento yoba ke nge-hobbies wethu noba zintoni azithandayo ne-girlfriend abalise ke. Bancokola njengotata nonyana wethu uLikamva ismile all the way, not like xa encokola notatakhe uhlathi nje sozibona encumile uLikamva bayadikana bobayi-two. So umxelele ke into yoba i-girlfriend ngubani and icinga into yoba bazoba nantoni bobayi-two. So unayo ne-date anayo. Nje uLazarus wamenza nje wafila free umntana wancokola nje. So yaphela kanjalo ke into yabo bobayi-two bethembisene ngento ubuzomfaka emsebenzini. Ufikile kuPalesa yena kwahlathi apho ufike bakhona bathile le meeting yabo uthi ume kukhona naye ubhizi nje ubenzela into yokusela. Uthe ke uhlathi into endingayifuniyo kukuba bathathe indlu yam. Ndifuna bangathathi indlu bangazithathi ii-assets zam kuyo yonke le nto bayenzayo. Oh, Thumeka yamjika ke le nto ebuza uba hayibo njani kanti kufuneka kuthathe neproperty. Uthi omnye kaloku injalo because thina sitshate in community of property and okwesibini so kungathathwa zonke izinto nendlu. Besesithi komnye kodwa ungabi nexhala wena ngoba uhleli ungenanto mos. Yho, phambana uThumeka isithi hayibo andiyiva uthetha ukuthini because lena yindlu yam. Njengoba indlu yakho lena le yeyam indlu uzophisa ngendlu yam. Wathi omnye no Palesa lungisa yonke le nqala le indlu yam akufuneka ngithathiwe apha. So uye wemka ke uPalesa belungise kanjalo ke ndixele loo nto. After emkile kuPalesa bashiye bencokola kuhlathi ke sithi kutheni le nto uLazarus ezafuna undithathela yonke into nje. Uthi Thumeka kaloku nawe ufuna ukubathathela yonke into. Kuhlathi uthi mna andizuyeka ukulwela unyana wam ekugqibeleni ngumntanam lo wana. Thumeka uthi hayi ke uba ucinga into yoba ndiyadlala kule nto endiyithethayo ndithi lungisa izinto uzawubona. Uhlathi uthi okanye uzawuthini Thumeka. Kungene uLikamva ke kanye xa kugqiba watsho ke abesembona ke uThumeka simbuza uba wame njani uLazarus atsho kuhlathi uLikamva into yoba no uLazarus undiofarishe into yokundifunisa umsebenzi ethi ayo-internship mama ndinangumsebenzi u-permanent job. So uhlathi ke uye wangenelela ke sithi nawe ke uba uyathengiseka wathi ayisecaci into yoba lo mfana wenza ntoni but wena awuboni wathi uvumeleni. uLikamva uthe tata not yonke into ingawe onokwazi into yoba ukundivuyele nje ngento enomsebenzi phakathi uvuyele nje unyana wakho. So ke uhlathi uphaphathe ke waya kwaLazarus apho afike ke uLazarus engathi bemlindile ke ezombuza uba yintoni le game ayidlalayo utheni ngoku seofarisha uLikamva umsebenzi. Uthi omnye yazi bendicinga uzawuvuya ke mna njengotata uba umntana wakho ufumane umsebenzi. Uthe omnye ndiyayazi ke mna le game udlalayo ndiyakwazi buphezu kwantoni hlukana nomntanam. uLazarus uthe ayaxaka ke into yakho ngoba kaloku wawuthe wena soze wenzile mna bantwana kodwa ngoku silapha. Uyabona ke uqhawe undibona njengoyise more than i-stepfather. Uba avumile lala esifubeni sam uLikamva undibona njengeqhawe. So andiyaba ke ufuna kwenzeke ntoni kanye kanye. Incoko yam noLikamva iyatsho ukuba urhayela kwauba ungabi nguye noyise wena. Uhlathi ke uthe hlukana nonyanam uthe omnye okanye wathi uyandisongela ethi kaloku ndandikuwonishile mna ngayo yonke le nto yenzayo and ke if into uqhubeka le nto into ezakwenzeka kwa uyanga lo uzawundibona njengoyise. Oko ethe cwaka ke umnumzana khange atsho nelimdaka ke guys umbona ube ngathi angambamba ngoku amshobanise ambethe but ke kuzoba lelinye ityala elo kumhlasela kwakhe. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.